Jai Masih, aji moi bishi ekta jaruri bishay laga upor te kotha kuri bole ase. Aru etu tu ki ase koile tu ami khan jodi Hebrews chapter 10 verse 25 saise koile ami khan sai. Yate koi kena ase, ek dusre logote ami khan jama hobole to napahoribi koi ase. Sabi church, ami khan nimite ekta bishi jaruri kotha ki ase koile to ami khan biswasi khan logote, eki logote jama hobole ami khan pahoribo nalage. Ar ami khan jane ki biswasi khan ami khan eki logote kenka jama hoi koile to ami khan itu ase church te ami khan jama hoi ase. Itu nimite sabi, yate koa nisina bishi manu laga adat thaka nisina takhan pahori jai jama hobole. Enka na hobi koi ase ami khan jodi itu Hebrews chapter 10 verse 25 te saise. So church sabi, church ami khan nimite biswasi khan jote ami khan jama hoi ase. Hodai homoi te itu to ki ase koile to ami khan laga upasthiti para ami khan ekjon ekjon ke encourage kuri ase, ekjon ekjon ke ami khan Prabhu te jabole age barhabole ami khan modot kuri ase. Ami khan eki logote mili kena Prabhu laga aradhana, Prabhu laga kotha huna kuri ase. Itu nimite church apni eki logote jama hobole tu napahoribi. Itu to Satan laga hi dangor yojna ase, apni ke akela kuri kena apni laga jiban to barbad.